ці згніў, ці згарэў у печы. Хадзіў ён па мягкім месцы, я ж горда маўчаў, не енчыў, а месца балела доўга, рубцы чырванелі ярка, як мудра ўсё у Бога. Мне сёння лаза, як ласка, як шчодры дарунак лёсу, і ў радасці, і ў няшчасці пляту беларускі кошык, і бацькавы думкі чытаю, матуліну песню згадаю, пляту беларускі кошык, счастливые слезы глотаю. Конечно же, мои ученики, придя на курсы, вдохновлялись. Во-первых, я такой очень человек, увлеченный своей работой, да? Поэтому многие начали даже сочинять стихи. Один из этих стихов еще размещен в книге. Да? Нехай наш кошик белорусский завсёды счастьем будет полным.